Kale Germany inachita colonize Namibia. Amakumba golide, diamond, komanso ananda minda. 1904 anthu anaukira. Anaotcha mafamu komanso kupha azungu 150. Kumalawi kuno John Chilembwe atadula mutu wa Livingstone. Atsamunda anamupha, kulanda malo, komanso anagumula chalichi. 1904 maherero ataukira. Germany anatumiza asilikali 14,000. Anamula anthu akuda kuti achoke, ndipo 80,000 anaphedwa. Namibia is our God-gift country. We have no other one except Namibia, and we have to be there. World War I, Britain inagonjesa Germany ku Namibia. Potero anasankha mzungu wa South Africa kukhala mtsogoleri. 1948 atsamunda amenewa anamera mizu. Those who are trying to stand on our way to freedom, it's obvious we will smash them to pieces. We will smash them to pieces. Whether Puerto Rican wants it or not, Namibia shall be free. We will seize it from the hands of the Boers. Munthawi imeneyo anthu aku Namibia sanalokondwa kumalamulidwa ndi azungu a South Africa. Anaukira motsogozedwa ndi comrade SAM NUJOMA. Cholinga chawo amafuna ufulu, komabe atsamunda sanalole. Ku Namibia kumapezeka golide, uranium, diamond, copper. Unity is the sharp weapon next to a gun. Even if you have a gun, you have no morale. Like those puppets, the Boers have trained thousands of puppets, including mercenaries. But even they admit the fact that one swap combatant is worth 100 South African soldiers. Is this true? Zili ngati ku South Africa kunali anthu ngati Thabo Mbeki, Jacob Zuma amakhala ku Mozambique komanso Britain. Akabwera ku South Africa amamangidwa. Same applies to SAM NUJOMA. Iyeyu ndi nzika ku Namibia, koma atsamunda amene amamwera kumeneko anamuletsa kuti asafikeko. Mwezi wa Marichi 1966 anakwera ndege ndi kupita. Atafika pa airport anampanga deport kumbwezera ku Zambia. Ngakhala bambo ake anamangidwa ndi atsamunda. Iye atathawa atsamunda anagwira bambo ake. Anawuza kuti iniyo mwana wanu athawa, tikugwirani. Ndi anakweza ndege ndi kuwapititsa ku ndende ya ku Pretoria. Anakhala kumeneko zaka ziwiri ndi kumwalira. Anayikidwanso komweko. Ataona kuti zokambirana sizikutheka, SAM NUJOMA anayambitsa gulu la nkhondo. Ku Zimbabwe Robert Mugabe, ku Mozambique kunali Samora Machel, ku Angola kunali Dos Santos. Anthu amenewa anayambitsa magulu la nkhondo chifukwa atsamunda amene amamulira mayiko amenewo, apwitikizi komanso azungu amene wa ku Britain amakana zokambirana. Ndi zimene anachita, anangoona kuti mukukana kukambirana tiyambitsa gulu la nkhondo. In 1989 America inalowerera ndi kukhazikitsa bata. SAM NUJOMA ndi anzake anabwera ku Namibia ndi kuyima pa chisankho. 1990 anawina ngati president woyamba wachikuda. 94 99 anayimiranso ndipo anapanga litaya 2004. Ulamuliro wake unabweretsa bata pakati pa mitundu. Kalekale anthu amasankhana mitundu, koma iye atabwera anathetsa zona kuti ine ndine Mchewa, Mtumbuka, Muyawo, Mulomwe. Zimenezo zinatha. Mu nthawi ya atsamunda anayanda malo ndi kukhazikitsa mafamu. Atabwera anayanda mafamu amenewa ndi kugawira malo anthu akuda. Anathetsanso nkhanza kwa azimayi ndi ana. Kunali chikhalidwe bambo akamwalira amanda katundu kwa mawido.
Sam Nujoma anakhazikitsa lamulo aliyense opezeka kuyenda katundu wamasiye amangidwe. 1998 mkulu ameneyu pamodzi ndi Mugabe anatumiza asilikali ku DRC, anagonjetsa Rwanda komanso Uganda amene amafuna kulanda boma la Kabila. 1999 anthu ena ochokera kumpoto amafuna kulanda boma, anakwanisa kulanda airport, wireless, barracks komanso police station. Kafukufuku amatiuza kuti anthu amenewa amathandizidwa ndi Jonas Savimbi, komabe Nujoma anawagonjetsa. Therefore, comrades, in this difficult struggle, we must console ourselves. We must maintain unity of purpose and action. We must remain vigilant and disciplined too. And we must have respect among ourselves. A nation without respect among its ranks and file will never be able to stand on its own feet. Savimbi chinali chigawenga cha UNITA ndi amene amatsogolera gulu limenelo. Amavuta kwambiri kwa Angola, amamenyana ndi Eduardo dos Santos. Dos Santos anali mnzake wa Sam Nujoma komanso Robert Mugabe. Ngati maiko oyandikana anathandiza kwambiri pothana ndi Savimbi. They are fighting for money. They are selling the country for money. How do you sell a country for money? A country is for the people. It's there to stay. In fact, Namibia doesn't belong to us alone. Namibia belongs to the African continent. It belongs to Zambia. It belongs to Angola. It belongs to Algeria. In as much as Zambia belongs to us. Ku Namibia 2005 parliament inakhazikitsa lamulo. Sam Nujoma ndi founding father of Namibia. Kuyambira 2012 nkhope yake imapezeka pa ndalama. 2015 boma linamangira nyumba. Munthu ameneyu ndi wachikulire, anabadwa 1929, pofika lero anali ndi zaka zokwana 95. Akanafika Meyi akanakwanisa 96 years. Kuyambira last year wakhala kudwala. Ngati anthu anamuona komaliza in public pamali wa president wa dziko. Monga mukudziwa kuti Namibian president anamwalira mu February 2024, ndi nthawi imene iyeyu anaonekera komaliza. Posachedwa anamugoneka pa chipatala 3 weeks ndipo wamwalira pa 8 February. Mwambo woyika mmanda wachitika dzulo pa Walimalichi. Mwachidule generation ya mkulu ameneyu inatha. Kenneth Kaunda, Julius Nyerere, Patrice Lumumba, Robert Mugabe, Samora Machel, Kwame Nkrumah, Nelson Mandela amenewo anali anzake. Ndi kuna pano anatsikira kuli chete. Amene anatsala ndi yeyu. Akuluakulu Sam Nujoma wasiyana atatu. Oyamba ndi public figure ku Namibia. Dzina lake amatchedwa kuti Utani. Mbuyomu anali nduna ya chilungamo, Minister of Foreign Affairs, nduna ya malo, andi nduna pano Minister of Labor.